Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Thannglai nai. Kisisa phuning ya khe ba kokduk bai ma krwngmani asol kokthai mul hing khe chwng sina muchung sukmani simi ya, haste ni lukurok bo sina muchung jago. Bru bai Reang bwswk pherlai puila. Bru sabo, Reang sabo. Aboro kau sungmo wo chung bchi mai ou, bung bo Bru Reang hingmo ni kau no tui ye bung sasa bchi mai ya ong tong de samai ya, ang khe chung Bru rao no buju kroi khe ye bchi ya khe khe ye ma abo choungphi ye tong de samai ya. Bung interview lamo khna nai mi, bung kau sungmo se Bru bai Reang phehlaimo bsa ha tong hingmo rao se bung khe sung ou. Aro wo ang simchu ou, bung pho keha news reporter ong khe, Bru bai Reang le thangha se, Bru pho Reang, Reang pho Bru, brao le mungha se hingmo rao le keha news reporter ong tong sing khe, bodei rao le ang bung no, bo chini Ajit Debbarma no sipai khna hing ye ang choung ou. Are pho bung si ya dei khe ye chini Raikai Skau Kripajoi Reang no sung ye tong ou. Reang bai Bru ba bsa ha phehlaimo tong hing ye. Aro nrao pho choungwi nai di. Sbo khe Reang, sbo khe Bru. Hing khe bo khe Bru, bo khe Reang hing ye nrao wangtring khe de saikhouh ye lamai no. Tini ang kau sa tongnaiha so ang le Bru de ong no, Reang de ong no, nrao ang no naimo ching si de silamai no, silamai nai ya. Bru pho hi, Reang pho hi, hingmo le bung pho keha reporter ong khe bo rao le si ya nai, arphuh bung si ya dei khe abo no sungphi ye, Reang bai Bru le juda se khe khephi ma no panda wo, baohphi ni bo panda wo bung sungphi ye rephi tong ou. Aboro bung tre bangma sung ou, bo press meet khe ye, Bru Autonomous District Council saingmo rao le nung le kha de kha tong hing ye sung ou interview wo bung. Khe nini interview lamo abo bung kau sung ou. Abo jang chini Bru rao khebu sisouh ya dong ha, silai dong ha, khatung ya, accept khe mai ya, boi mai ya, gosi ya hing rao sapai ye tong ou. Aro ni tini yo ang samchumo le bo sei. Chini Bru chungba taoh pho de Bru pho Reang mo rao wo chungba gulma pai tong kho. Bo le chung Bru rao le ong si ya nai ang ma choung ou. Mizoram ni Bru, Mizoram wo khe Bru, Tripura, Tripura ni khe Reang, bo rao le kau si ya. Bru Reang bo le thangha. Chung Bru, chung no Reang. Bru khe ba le lob hamai sing ri ye samo hing chung si ou, khe Reang khe ba le state state khe ye. Are pho being sorkari chung no Reang Reang hing si thanng thing chung kha sidaoh pho chung Reang hing onglaima tong sei. Chung nai khe nuh ou Bangali rao no, Bangali hing se pah ha hing yo arpho brao ni soi thanngmo le keha pho Bangali hing le soinai kroi. Ranjit Das, Sanjit Chakraborty, Manik Saha, Manik, Biplab Deb, ar khe se brao pho soi thanng ou, keha pho Manik Bengali, Ranjit Bengali, Sanjit Bengali le keha pho soi ya, are pho Bengali pho Das, Das pho Bengali, Chakraborty pho Bengali hing ye pah si ou. Abo no chung no, chung Bru rao no gulma khare nuh panda wo se, bo brouhha bo Sorang Chati ni reporter Ajit Debbarma hing ye naiha bung interview mo chung nai ni mi, pah ha Bru rao no mkhrouh mi ri ye, chung Bru kching Bru wo phehlai ri ye gulma khare ma souh se, bung sung sung wo aro mo ye ang samchum le mo sei. Reporter rao sing khe kaham ma khe ye jang pho jang pho buju khe sa di, khe sisouh ya khe ba le ta sung di, ta sa di, bchi ya khe ba le nung interview ya kho sing skang, beno pho sung ye la di. Aro mo ye chung Bru rao Tripura wo ADC saingmo le keha jati bai phehlai mai ya. Bangma chung comment rao wo nuh ou, tini yo Reang saing ha, Bru rao saing ha, khnai yo Jamatia rao saing nai, soihnai yo Debbarma rao saing nai, Rupini saing nai, Darlong saing nai hing ye sa ou. Saing thou saing nai khe, Tripura wo 19 tribe tong ou, pah saing thou, pah mai thou kau kroi, kaham sei mai khe. Tini yo keha saing khe telek saing mai saingmo ai kau kroi. Political party wo bung saphi ou, pah party yo se, jema party yo bahchamai ou, aro wo pah ha jati le Debbarma ktor ong mi hingmo mani tui ye bung sa ou. Hing khe pah se political party le India wo le bahchamai ong thing sing khe, tini yo Bru rao political party bahchamo press meet khe ye sakhlaimo Bru Raikchak Raisom United hing ye party mung bahcha ye pham no le tma bai ye khatung ya khe ye saphi tong khe. Party ba je bo bahchamai ong sing khe, pah ha party je rao se bahcha tongmai khe, tma bai bo party bahchamo no le bung le gothe ya khe saphi ye tong. Aro bai ye tini chung mchila nma le bo sei takhu rao, chung akhua khe chini Bru le chung si ou. Chini sahka wo bsa ha being thungphi ha chung no. Chini samung chatei chatei khe ha maitei maitei khe ong tong khe chung no brekhe nosto khe hoih yag. Chung pah ha si ou abde rao pho. Aro mi aboro simo mta wo chini keha kenoi taoh wo pho chini Bru ni NGO wo gian ka ma hinai, kam hinai, kai hinai khe ye taoh krung ye pho soi khaoh phai ya, moi khaoh phai ri khe ongpai tongnai pho no tongphi khou. Bharot ni elembag ya khe ba Songbidhan no norok Bru no kadei Reang hwnwi khopjagwi norok ni sinimung Reang wngkha na? Reang wngkha. Hwnkhe tabuk tai waisa Bru o kiphil thanani obo hai khe tumung kebo kok tisa khai, Reang ni change wngnani hwnwi norok Bru o accept da khai? Abo Bru o accept chwng khlai maliya. Acha, acha. Aro ni chung betha khe ye khaphang no chung choung nangnai. Chung ong khe central o chung memorandum pho no ri nangnai, chini NGO ktor ktor phainang singnang kaunang lamnang nai rao, chini political ni houhgra houhgra nai rao chung central o, central government no memorandum pho ri nangnai, abo le tma jat o memorandum sing khe Bru hingmo no approve ni ongthou, Reang hingmo yamani Bru hingmo no central o pho approve khe ni ongthou hingmo no chung nangnai. Being chung no uaingsa khe Reang hing ou, skang khe chung no Tuikuk hing ou. Abo dei khe ye ajang khaoh khe chung no ada khe Siang hing yagphi ou, abo dei khe jeng be chung no brekhe mung khou abo no se approve lanai abo kau ya. Chini le jati ni mung tong ou, abo le ma jama jati sing khe Bru jati se, abo no se chung central o soi ye bo ni bo pana wo chung demand nangnai. Aro bai ye bo ni kautma wo tre jati rao muha gulma tanglai di. Hing khe taoh samo, bo Bru rao bodei khe Autonomous District Council saingmo le being bai yo sa am sei. Hing khe aro bangmo sing sasi amo khe chini Mizoram ni phainai chini Bru rao no the the yag ou. Aro bai ye kaham khe ye je nainai brouh pho nainai di. Abo press meet khe thing yo chini Mizoram ni phainai brouh pho asuh de tongsing. Tongsing ya pho chung pho support wo kau kroi. Chung aboro bul sing ya, abo press meet khemo chung Mizoram ni Bru rao le keha pho achouh sing ni pho kroi, tongsing ni pho no kroi. Tongsing ni kroi pho kau kroi, chung pho support wo ma mi khe keha nai dol ba se saing tong khe abo le kaham se. Aro bai ye chung bono se tre brouh rao khe brekhe tuinang phi tre chini samsam ni jati rao khe Tiprasa Tipra ni bsa rao no skaoh sing khe ni se mainang tong ou. Mang bai ye Bru rao le uang uang khe Bru hing ye, Reang rao le Bru hing ye, Tiprasa ong ya mani Bru hing phi hing tong ou. Aro bai tini yo Tiprasa ba sbo phi, Tripura wo tongnaima Tiprasa ba sbo phi, ko government recognize de tong, tai phuh salaimo dei, no, chung tai phuh samo dei khe, Bru hing ye government recognize ya hing khe, Tiprasa hing ye recognize mo bukti yo tong phi. Chung pah mung soi khe keha pho Hamkorai Tiprasa hing sinai kroi. Pah se Hamkorai Reang, Hamkorai Jamatia, Hamkorai Koloi, Hamkorai Debbarma, Hamkorai Darlong se soi thanng, bukti aro wo Hamkorai Tiprasa hing simo tong kroi. Chung Tiprasa hing khe pah Tiprasa hing soi le nai se, keha pho Reang pho se nai ya, Jamatia, Koloi, Debbarma, mungha pho se nai ya, Hamkorai. Brouh mung le nang khe Tiprasa hing soi le nai se, abo ong khe se. Aro bai ye tini yo skaoh ni nai, mani bo sanai rao se skaoh ni nai tong ou. Bo Bru Autonomous District Council sainai rao le skaoh ni nai ya, bo chini sam ni jati chung no naislehnai rao se bo no nosto khe nai tong ou. Tini yo chung phruh khe ye, soi dei tau dei khe ye, lama kroi, toi kroi, hor kroi khe, nouh chihchah khe tong khe se being le khakchang ou chung no le. Chung chini nangmo kmammo no sasa raisa hing khe, kau bahang ya ni, thangsa ong ya ni, Tiprasa ong ya ni song sa tong ha. Aro mi, chung pho ksung ksung purthimbi yo thang ye tongnai nangmo wo. Chini thang ye tongmo le chung nai nang nai. Being ni jati le chung le naisleh ye, ringsleh ye tong baoh ye, je no sa nai. Hing khe tre being no le samai ya pho, Bru no le khama kha sara nai. Skam rao Jampui Regional Council saingmo joto si ou, je mai chánai mkoih phiao nai jora le keha pho sarao nai kroi, abo no samai nai pho kroi. Chakma rao pho Autonomous District Council Tripura wo saing ha hing ye khna ou. Abo no le keha pho samai ya, arpho bo Bru rao no le sasa ha hing khe abo song pha ha. Akhe chung Bru, chini Bru pho, Bru bai Reang se tini krung ye siyama Bru se tongphi khou, siyama Reang se tongphi khou chung. Bru Social Cultural Organization, Young Bru Association, Bru Songrongma Mthoh, abo dei khe para Bru, Young Bru Association ye tong ou. Aboro chung Reang le keha chini painji ongmo dei, chung Reang le khe ya, Bru hing pah khe ou. Abo no central wo pho, siya ha, recognize pho, NGO register pho abo bai se ong ye tong ou. Abo dei khe international level wo khe ba le chini Christian dei khe chini Bible translate mo rao pho Kaubru, Bru hingmo ma se international wo pho Bru hingmo se recognize ong ye ka ye tong ou. Reang, Reang Bible le hing ya, Kaubru hing ye se, Kaubru Bible, Kaubru hing se, tini yo joto pah ha si ye tong ou. Aboro ongphi tongmo wo, tini yo ada chini Bru khe bchimai phi ya kho ongphi ye se, je jang khe kau sapai nai se tong tong khou, aro bo bodeima no chung bchi ya nang nai, chung naichom ya nang nai, phrunglai nai pho no chung nang nai. Hing khe Tripura wo chini baoh ye, chini khokchui khokpeih, chini bipot khlaimo no keha news channel pho no kari nai kroi. Uaingsa ni news pho kari ya, bo tre tre chini sam ni, chini Kaubru ni khui ye le keha se chini khokchuimo no sa ya. Je chini nosto ongma no mang se sasa ou, aro bo ye chung bodei rao no pho naichom le nang nai chung hing ye samchu ou, aro bo ye bo ni baoh panda wo chung je sinai rao nai rao le chung kau pherao ye clear khe pho no sa le nang nai. Keha keha no hing ya tongmo, keha keha no se tini abo Bru Autonomous District Council saing ye press meet khe nai rao pho brao ni nouhsing khorha chouh cha chouh man hing ye sa tong ya. Bru bislái yo Bru rao ni joto Bru Reang rao ni bislái yo bahcha ye sa tong se brao pho. Aro ye man kroi khe nung pho kroi nai, man tong khe nung pho tong nai, aro nung Bru naiha se gosi ya, support ya, si ya hing rao sa tong sing khe, spo le nangkhruh nai khe bo no. Ang khe nung gosi tongmo party rao, nung gosi tongmo dol rao le nini panda le tma bsa ham hala khe. Aro ye chung betha khe uaingsouh nai nang ou, Bru ongmo dei, Bru ni khaphang chung tui nang nai, bkha no kuar khe chung tui nang nai hing ye, joto no samchum song ha, ang bo ye je nai tong no khakchang kau no sa khakchang ha.